Halo kawan, jumpa lagi dengan Tengkorak Channel. Subscribe ya, jangan lupa like dan komen. Mungkin dari para pecinta bola, ada yang tahu atau pura-pura gak tahu serta gak peduli, ketika menonton bola langsung atau di televisi. Sedikit senyum dan terheran, saat melihat kejanggalan kecil ini. Terlintas pikiran apa di benak kalian saat melihat kesalahan cetak nama di jersey, apalagi bagi pemain terkenal? Siapa saja pesepak bola dunia yang namanya salah cetak di jersey? Sejauh ini ada 8 pemain sepak bola yang namanya salah tertulis atau tercetak di jersey. Dan berikut adalah 8 momen salah cetak nama di jersey yang terekam kamera. Pada saat laga Piala Super Eropa 2019 antara Liverpool versus Chelsea, ada satu pemain The Blues yang namanya salah cetak. Nama Jorginho ternyata salah tulis menjadi Jorginho. Rocky Santa Cruz, mantan pemain Manchester City, Rocky Santa Cruz namanya pernah salah cetak. Pada bagian belakang jersinya malah tertulis Santa Cruz, bukan Santa Cruz. Ole Gunnar Solskjaer, mantan manajer Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer namanya pernah salah cetak saat masih berkarir sebagai pemain. Kala itu namanya tercetak Solskjaer. Saat bermain untuk Manchester United, Anderson namanya juga pernah salah dalam cetakannya. Pada jersey pemain asal Brasil itu tertulis Anderson. Pemain sekelas David Beckham nama pada jersinya juga pernah salah cetak. Kala itu, pada jersey bagian belakangnya tertulis Beckham. Hakan Calhanoglu, pemain AC Milan, pernah mengalami juga hal ini. Di jersey Hakan Calhanoglu, tercetak Calhanoglu. Steven Gerrard, mantan pemain Liverpool, Steven Gerrard, pernah mengalami kesalahan cetak pada jersinya. Saat membela LA Galaxy, di jersinya tercetak Gerrard, kurang satu abjad R. Beberapa waktu yang lalu, Zlatan Ibrahimovic pernah mengalami kesalahan cetak di jersinya. Mantan pemain AC Milan itu pada jersinya tertulis Ibrahimovic. Ada-ada saja, hal kecil yang terkadang menyadarkan kalian, semua bisa saja salah, walaupun untuk kelas dunia. Tersenyum jadinya. Saksikan terus Tengkorak Sports, update Liga-Liga Eropa. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share.